Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai keriekeu zie 19 tingkum kum 2025, naimik mai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka du railangbe tew ze, naikum tingkum kum 2025 keriekeu zie 31 gene budget session sat ra ze chu gu de lei ze kacheu de lei. Zai aize keriekeu zie 31 gene pa kakedaibe keu kena keu zie 13 riak kechangbe budget sat ra ze bam gu lei ze cheu ze pakenabe ge ze kezingkeu zie 10 gene chu ze pa kakedaibe keramkeu zie 4 riak kechangbe budget sat ra session ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2025 railangbe petingkum karchibe pat lube changge aize budget sat ra ge ze Indiaram kedei gu rezie tei ze bamme pui President Droupadi Murmu Lok Sabha benai Rajya Sabha du pa address tew gu lei ze kacheu de lei. Singapore kedei ze Indiaram kedei gu trade partner dilangbe paserukbe ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedeime nai Singapore kedeime kakge trade tewbe ge tattibe tingkum kum 2023 benai a tattibe tingkum kum 2024 kakge Singapore kedeime ne Indiaram kedeime du FDI ngangki kesang ze nga gai de lei ze kacheu de lei. Chuna Russia kedeime menai Ukraine kedeime kakge keleu ze kebuak ze bambe ge Russia kedei ge ze Indiaram kedeime gu ziemmename ramme ze Russia kedei gu sipai tew ze chige mina kekieme lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige Russia kedei gu sipai tew lu ze kahereibe gene Indiaram kedeime mina 12me penui keringbe ze ngga gai de lei ze cheu ze mina 16me du chuna ndai ge lamei kacheube ze peu lak zai chimak ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chipau chang de dege Indiaram kedei gu Centre Government menai a Foreign Ministryme ne Russia kedei ge chunage mina 12me penui keringbe ze gagai ze mina 16me du peu lak ze bambibe ziegene Russia kedei ge ndaiki ga ze Indiaram kedeime penei pe lak ze gunei gu lak ze lamei be leine du Indiaram kedeime teiwang kam ra hangge tew gu lei ze cheu ze chirumak ze Russia kedei gu sipai ge Indiaram kedeime mina hang 126me sipai tew ze bamme du du Indiaram kedei ge langwang kam gai ra hangge Foreign Ministryme ne Russia kedeime du ze rangchang gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge kelak yilangbe peu Mukesh Ambani ze keriekeu zie 20 mai dezaine America kedei gu President kahechibe peu hangge kelang hechi gaibe peu Donald Trump petâ bam ge pa pung gai lu ze tewkantipbe tâtewbe ge Mukesh Ambani du chige tat de lei ze kacheu de lei. Zai Mukesh Ambani ze nzimai keriekeu zie 18 mai ge Indiaram kedei gene America kedei hangge tatchu de lei ze kacheu de lei. Asia gene Europe tatbe ge Pakistan kedeime mina hang 44me penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai penui keringbe ga gaibe ze penui ze hedui henei liam gene tatbe luage hedui henei liam ze kede tat ti ze mina hang 50 sone du kieme penui keringbe ze ngga gai ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai chige pelane mina hang 80 sone du kieme tat kau lei ze cheu zai chige mina hang 50 sone du kieme hedui henei kede tat ti ze liam kakedetbe gene penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Hedui henei kede tat tibe ze Morocco kedei tai ge lei ze kacheu de lei. Zai penui ze Europe kedeime tat ngkim ze tat gene lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge heturambe ki Bombay High Courtme ne heleumenai rahangme keke ze kampaube lam ge hesamki kedibe ram gai de lei ze kacheu de lei. Bombay High Courtme ne sa ze hegia mak lei ze rang gaibe rimba ze nang karunne nang keringbe tew ngga ndi lau ze rang gaibe mak lei ze kacheu de lei. Pelam zane heleumpui benai rahangpeu keke ze hung ze nggia ze GFBF tew ze keke ze mpaube luage rahangpeu ne heleumpui ze hegia mak lei ze rang gai ze break up tew ndibe ziegene heleumpui ze pa keringbe ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai heleumpui pa keringbe ngga gai dibe chang dadege heleumpui kibaume ne rahangpeu peireige FIR tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chipau luage Bombay High Courtme ne sa ze break up ti zai keke ze mpau ze heleumpui ne ramei rahangpeu ne ramei ze mekarunne mi keringbe tew kanggabe ge heleumpui ne chai ze bam leu zaine du pe kangpeu tew ze bamme ne heleumpui pa keringbe ga gaibe gu responsibility zane luchi lak lei zai ludau lak lei ze kacheu de lei. North East Assam State Dima Hasao District Umrangso ge keriekeu zi 6 mai ge incident patbe anui haimena chi lau gu de lei. Zai chige incident patbe chângge chuna ria kechangbe du rescue ze tew ze lamui rei zai chige pelane ziemmename du ze ngau nsang mak ze lamui rei de lei. Zai chige chuna ria kechangbe ziemmena kechaipum medai zane recover tew ze ngau lu da kane leuse du mina hang sekui bam ra hangge nnum gaibe hut ge ze ziemmena kechaipum kechangbe du chunage ngau nsang mak ze lamui rei de lei. Zai nzemai ge Umrangso Police Thana ge zai police station gene chige penui keringbe ngga gai dime ki kelak medai hangge governmentme lam gene kangngabe kechak rangkâng ze peipat gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige penui kechaipum ngaudaume ki kelak hangge kechak rangkâng lak kereu lak kereu pei gai de lei ze cheu zai chuna ria kechangbe du chige ziemmena kechaipum mengeu ze ngau nsang mak ze bamme ki kelak hangge lak seruk lak seruk governmentme lam gene kangngabe kechak rangkâng compensation gumme ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige chuna ria kechangbe du ziemmena kechaipum ze lupem nsang mak ze bambe pe ziegene rescue zane tew ze bam gu lei ze kacheu de lei. Ziemmena kechaipum ngau nsang mak ta nane zai chige ziemmai tingnai mikpui ge penui keringbe ngga gai dime ki baume zai penui ki kelak hangge governmentme lam gene pei gai de lei ze sa lei. Mai keriekeu zi 19 tingkum kum 2025 naimik mai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai pau lia gai bane aigene lui gai ra de lei. Nai nsangne ningnui haimena ne pi gai ze ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei. Baudime je kelum de lei.